Да. Наьха юхе долаш цӀагӀа ламаз дар, ламаз ца хила тарлу. Вот жамаӀат, маьждиге вахар парз дий, деций, вопрос да вай яхар. Вот маьждиге вахар суннат да. Дукха Ӏаламнаха маьждиге вахар парз да аьнна. Из парз да яхача дегӀача Ӏа цӀагӀа деш ламаз хьахул хьа. Хьарам хьакъ дой, ну, керттера жоп имам ШафиӀий мазхӀабагахь маьждиге дӀа а ваха жамаӀатаца ламаз хьадар суннат да, хӀана? ЖамаӀатаца даь ламаз цхьаь даьча ламазал 27 даржа дезагӀа да аларо. ДезагӀа хиларо парз доацилга хьахайт, суннат долга аьлча жоп да из. Цудухьа маьждиге дӀа а ваха дар дезагӀа да. Маьждиге юхе вагӀача саго маьждиге даьчох мара ламаз хургдац, дизза хургдац яха маӀан да цун. لا صلاة لجار الله إلا في المسجد яхаш, иштта маӀан долаш дола хьадис да из. لا صلاة له كاملا яхар да из, صحة яхар да. Ламаз хьахилац цун яхар дац из. Ламаз дизза хилац цун яхар да из. Цудухьа хьарам хӀама дац цо, ламаз хул цун. Но боккха маьл кӀалбу цо, аьттув мел болча хана маӀача сага ламаза кхайкача хьахезача хӀаьта вета а, маьждиге хьавена ламаз дар суннат да. Нагахьа санна цхьа могаш воацаш веце, чехка наькъа араволаш новкъосташ тӀехьа вусаш веце, цхьан унахочунга хьожаш воалаш веце, цхьа хьаьша да веце, гӀулакха воалаш из веце. Ӏузраш я, 25 бехказло я, жамаӀате ца водаш Ӏе йиш йолаш, цу бехказлошта юкъера бехказло хьона эце, дӀавахар суннат да хьона, дӀа а ца водаш Ӏа цӀагӀа деш ламаз хул хьа, но амма бакъда маьл эшалу хьа, ламаз дизза хилац. Иштта цун жоп. ЦӀагӀа жамаӀатаца дой? ЖамаӀатаца Ӏа дой, маьждиге вахар дезагӀа да хьона. ЖамаӀате маьл хьахул хьона, но маьждиге вахаре маьл хилац хьона. Разин хьона цӀагӀа жамаӀат хьа лош, 500 маьждиге дар хезадар сона, дий, 500 дукха да маьждиге. Сона хӀама